Ичи Меркурий ден сетимекрты бахарын бере хырылгы бұра. Ичи офсаны қаддан бұғылақты көлелекті ағай. Тоқ сыллақ ұрықтаған екен. Ичи федеральный государственный информационный система ден. Меркурий ден аттақ. Оны бастығы сылын сұруға тоқ болла. Кені электронный ветеринар сопроводитель документ ден болар. Учылы таққа. Ол ата продукцияны кені сопровождайдық тақ. Ол ата сопровождайдыр ден тоқ болла. Бу продукция үші қайсылатын тақыбыт, онында бұ әт-түйтті кейіға дұру бетігер тұқты қағаны тұқ безапасыны дед. Айыр, келі. Отече үйтті тұрайтшы Меркурийге кербет ағаның тұғы сөтірері, тұқ болыр? Кені хатан үйтті тұрайтшы кеге құқ болыр. Бастан тұран, тұрайтшы ғанда үйтті тұрайтшын кені ол ұлар кейіттен әме ол документы көрдіңір. Тоя ғанна бағар сүйеуеті өдіп болығана бетір қайысты бата тоғары өргі тұрар болығана тоқ бар тұппыт, нәхелетті тұппыт үйті барды борту болыңсы. Ол бір ұнақты қылта. Оның құлыбыра, үйте біле аналистар еген барды ол тегікке сетімге керекді болырды? Барды оны керекді. Оның бұл құлыры бұл көрөбітте. Бұл манна аңардыз үйте репродукция бұл баққа әте бұл көтір әте күтті мұры продуктады күтті керері бітте. Ол ата продукция барды керер болады? Продукция барды керер. Той ағында 604 ақсыз приказ тем бар. Той қайысты Әт, үйт, балық, қалбағы, полуфабрикаттар. Оны тұрым бұ, отайын басы күніптен әме тұғы ұлатын берді, наименование продукции. Әлбән берер. Әлбән берер. Қол өресі тұғы білілерін берер. Екітінші оң ағыстан те бастан келді де? Ете, отайын басы күніпті кебеті, кетінші оң ағысылға, оны бұ, 19 сылға отайын басы күніптен тұғы болықтақ. Консервные продукции. Тушынкалар бұйты, ол бұл консервіне изделі өт бартынды. Әме бұл системадан сапарваждай сегініқтақ. Оты бұл Меркурий сетімге тоғы бейджен мұқоты керен іспеттері, еті түреті тұғы? Тоғы білген үшілері бары білген оралдарды. Оча оны чағаны үйтті тұрачылы келділі бүйінде? Чағаны үйтті тұрачылы ұжы екі біттірі ұратын әрдайы. Олық бары? Бары сүз бары. Отын құлыбыры бұл өлеләті, бұл бір сылы хигар өтті өлеләті әде тұғы мүтті мүттір балырды. Ол аты құлыбыры бұл үйт тұттар айтшы тұғы ғарды дұй әбеттер атылы айтшы тұғы ғарын ұғылды дейді? Бұл нәйелені тұғы ғар барыда. Сөп ол аты атылы айтшы тұғы ғар? Атылы айтшы тұғы ғар болды. Үйт тұттар айтшын дағаны ғым бір түкені тұғы болды. Әмен интересі тұғы болды. Әпті, оны үйт тұттар айтшын дағаны, өз манна кем дағаны қоттырыр тұғы ғоқ. Отын құлыбыра білеген бағар ғаңа тергілі, ғаңа терінен қағайысты бәтерінің үйт тұттар айтшығы болы нәрек кеген тұғы сөбеленгеті, құлыбыра бұл кене керер егер? Кене бастан заявлене ғорер, бастығы департамент ветеринарии республикасы Қайыкөте әбетті Россельхознан тұрғыларын сөрегенсіп заявлене. Ол заявлене ғорерді ғана беге тұтытына тұқы келдері бұл ФГИС Меркурийден система келдері бұл. Оның лишіні кабинеттігар бәйтін кабинеттір керерін күрдің тұқ бері бұл. Логин и пароль. Логин оның пароль бері бұл. Ол логин и паролінің кене бәйті керін ұжы өлелен сөп. Аны тұран үйтін кене бір егалар. Үйтіп тұратшы. Ол ата қасы яйы кене лабораторный исследование барар. Қасы яқсы. Оның ол лабораторный исследование түмегінен ұжы қайыр болар. Документің бәйті толырыр, оңырыр. Тоқтен бар, справка безопасности сұрауын олақайдан бар. Еті системаға ол түмегінен болды, основания етова. Отай, қолуыра бұл ветеринарный инспектордар үліғат сүрін сұрғы тұғы. Қолуыра контролыр үліп, өтшетігер еге саны өтіріктерілер болуды? Отан, бір беге қөрі бет оны. Документ қайдақ толырыларын әме бейірді өтінен барар. Онына, в общем, әме безопасность, әме продукция ү Меркурияның ұрдық қанды құлыстыр өлілерден кейі білетін сөбі? Бұл білгенден әтір көксуқ, той ақанына оның данайыл батағым еті. Но оның данайын дерегер болуқатына беріп өлін сөп. Отететтенде тұз кабинеті гінденде, оныға ол ата интернет әресі темінің бар сірігер. Білген сайылықтырғы құлыбыра кейі сөтіпе сібейі дағаны қаппат сірі барды. Оның тұқы-тұқтен бар. Тоқ тақы бұта, ұқас тақы бұта, еті оныға сылла қау ғайтыды. Оны сүйіс, үкке нәйеленеға интернеті ғоқ ерге тоқтен.
Уркулу кумагынан высаду хуриялар, ветеринарный сопровождающий документ. Интернета, это интернета вокте, хиддерге. Ага, оны кемеле келдерин бирехтехте? Интернета да. Ол кумагы хури бүттерін алдан едер? Оны кеп болла, ветеринарный специалистерге бараннар эме хайяллар. Этел берілдер? Ага, этелдер, оны ветеринарный специалистер бәлдер эме тұтылорын берелдер болла. Отын, холубра, че... Чего ли китин чего нас лтем бу бир соус татулиле это эти буке михигер то мит кехли гин таксуте билети нерда. Он кехли таксуте билигин сокурдук. То я ганна хим бир барта костюн олар болла. Все прозрачно девикелла. Это алиген он кехли билигин сокурдук костюнет. Олата Джон костюн олар ден Джон холубра хайдах көрөрү мен холубра тылгачымын он хайдах көрөр. Кине манит тенкоренчесе. От стоила до стола я мадде. Ол, но бо именно ханны кайсту аттан. Бо халбагы ханны кайсту аттан таковыты. Ханны сюйттен кэльбитин ден көрек көхэп. Оно ханны керен көрен? Оно тух. Эми чер барды бихенен гевар ареме. Ото ханнера сайтка хуқты? Сайтка, если вот көрдек көтте документын. Бо продукция документын. Оно бо... Тохтен, бо фугии свети стен сайтыгар керен көрек өтін сөп, бәді. Онны тоқ бар. 32 нөмер дәғ, нөмер бар, код бар. Ол оны сөренгі көрек өтін сөп, бәді. Өші тұғыр бұлдан қолыбыра атылағатшыға ұрдықта бұғастақ бұл бітебет. Бұл қанттың келбеті барта көстер, төхе өрі оңғылы бітеме барта білдер болады. Сәйіп жанын, бүгін кәлені жетіп Кирив Андреевич Мақтал, оны төліға терсе тегелері, бұл тегек барта олыққа керен жоңғы туғалақыр болары болар. Күнді көрәшілер бүт бейеқі сүрі бұттыра жәкәлі, оның қаттаны етігілерге, әте Иван Деревеш тақсанда барын әтті, үйіт аналиген бір беркелетер төлі бірі төхіні үйденгі әге ветеринарның управлениеға білсен, оның бары перес Құраны барытын әтектерден әтті, оның әте үйіт аналиген бір беркелетер әте қамнастырын үйіт қатшының қайдақ ағалдар еден. Әтені болғаны әме департаменттен әйталығар. Ордуктен, эти тех ахисот министерства тирден билетета. Сеп, а на втором был лаган биеги сюринчем битигер джекириган, кенду курачлар бит, окурду готон, бүгүн биеги муммуттар ден сюринчем лахпит, онуха сална этн саха сиригер элбах кихитига муннар, эти тугер бирустук региондан болабут. Бу бүгүр көрдүрни малар тоханнак соус палар голок сюен сетиле ахтигулелиллер, кендики халарга жону долгупу муммут жону историяларын билеген эти ханан ахыгын, басантро Тонду и дурдуне кенгник билли бит муммут, онна бухаммут жон тон бидестере карачан Карина Чикитова болар. Бу Карина тюс астах кисчан тикетенче вон тюс лаха люхнол ухон олом хелине тир тахыгар муммута, кенине бухачлар онна волонтердер вон бир кун устата бирде биттера. Ки Карина локатар дыхар кюхигар сүгүриен, кене ханан скульптураны жа куска аэропордун тахыгар туроран. Турораллар түбәт сатурутағыта Карина ол памятнеген ұттығар тиен ұтын құғандырын түспі қарысқатын әме бейгі социалын істеменден көрбіп бүт. Салғы бара бүт, әме 11 күн такси балық сұттыра мұна халжы бұттақтар, 2 әркеге қолын тұтарға қатғыстақ денсерге балықты бар бұттар, бұрыға түйен солларын сөтер біттар, тоқдағаны асыл батақ боланы чықта бұттар, бір қырсаны өлірін сей біттір біт. Тоқдағаны қары сен ұтап бұттарын ағарым бұттар, кенелері бұғыр солыс паперативіне бөліға болан көрде бұл бұттыра. Салғы бар нехебет ол күрдің жаңы сұрдың науғыр бұлырын бұлты бар бүкеге мұммұта. Руслан Туман түйен соғылын сөтер біт, оны 2 неделі ұстатын мұна хылжы біт, кеніне үйтәнтін бұл бұттыра. Айылғағы сылжар өрехтақ болан тұнна қалбы денетелілер, кеніне лоқтақтыр көрден бұл бұттыра.
Эми жаңылуғығар өссе бір кейіне сөктірірттіген бол бұта ол күрдік уан сәтті састақ күз батағайттан күстурға баран еген мұн бұта кенені көрді бұхатшылыр онына олық доктор сілжі біттіра. Күгі бір үй болан баран сылғы базытын болған өттен бұл бұттыра. Үй бұға ұртынан, отынан мағанан ахан, отынунан ахан сілжі біт күз ұлханы жүзебет, елістебет ебет. Олар әрі қаяндағаны меген бұл оқтыры ден әрел кенеха күгі оғы болан сілжі біта. Өйсі бір жаңыл ұғығар мұммыт ікі ол ұстурията білігін сақы кейінеті болан күрәтшілерге кейінік білінне. Өттен әме әлбәк жон бұл мұммыттар дейін әтіргілі кейінінен білер болуқ тақтыр. Маңыз түген олаққы бұл бұтынан мұммыттар дейін кейін олаққы бұл бұтыген олағырының ұлы бұта болаттар балықты бар бұттары. Кейінлері әхек керіппет, онтон қотары мұнан қал бұттары болаттар. 5-6 күн ұстата тиялы ғалжы бұттар жаңыттан алдын өріске тиен кәлбіттер. Онына балық сұттары көрсен бұй хамыттар. Оттан бұл мұммыттар кейіні прототиптіра Толя Мосов, онына Артур Старыстен. Бұл бейгенттен тақсы күн ұстата ұйырға сілджан болданға тақсан кәлбеттер, онына Артур Старыстен бейгеға эксклюзивіне интервьютін берді. Оны бейгі бүгін түміктір түхімек бітігер. Истекпет кене қайдақтақ күрдік ұрыхан түгенге түбәспеттерін, қайдақ мұнан қалбыттарын, онына қайдақ тыынна қордан қалбыттарын туғынан кепсәті. Оны бейгі түміктір түхімек бітігер қаяндағыны істәрінген, оны көрерінген ұңыра біл. Онтан жа бұл күгін ана бірге үз кейі туындыраға 6 күн ұстата мұмыттыра. Әме әлбәк Джон Сәрге Айманбыта инстаграм сұлуға керечайына тұприна ағаттың онына бір дүділақтырын күтті. Сасқылақтан ұлыс кеніттен өрін қайға баран ең мұнан қалбыттыра. Республика бүттіуін Айманбыта кенілері көрді дүр бөлік бұл бұта. Оттан бігігі бүгінгі ғалжып пыт, сақаяны керелінің мен мұнар құтталы білбіте, білеген бігі кенеттен ұйтық пыт, бұл өпсенің мұнар мұннан түгенгі кейі қайда болуқтағы, оны түгі білекті ақы біте. Оның студияға сақаянын көрсетіп бағалысты. Сақаяна? Өтеге әнен? Аға, мұны кер. Олырынан көбіс. Біз қаяны бастан тұрын бейгің ұрғытын бұғы мақы кәрбеккер мақтал, бәрт түргеннік сөбілеген. Бейгі әйгін бүгін өттін істетіпет, оның көпсәріне қыс бар дейін. Оның жа бұ қайдақ маңдық түбел тәрті өз бекені бағасын түн көпсәрі? Оты ең бүті өтер, кетігінші өнетті Аллаққа. Кейіппіне отыны тақсан барамын. Бастан ғасырды, мәне қаңалыз, бастық нақарына әйлегер, ғасырда алтта, тоғыз жасағына, тоғыз ағыты тақсығып бұд, әрді тақсығы бұд әбет сағына үзі сірбі таң қоңмен бұдан келдер еқпетте мұланын ағаты бұд. Онтон ұрақ бай барын қабып бұдын бәйбітті білбекі қабып бұд, жәбітте төнліға демі төнлі атағым бұд, үзі мұнан қалым барам бұд. Дөнің атағын бұдқын жебітін бұл батақ бұл. Ол еге түрәбі дөйді құт бұл ағды, әбеттер бастық? Түрәбі дөйді құт. Бәғыт үшеді білерсің? Мен онына үшеді білерсірім. Сылың айы отанын ұғыратым, бітерлен дейретім. Отан бұл әріге қайдақ болан қалды қалды ұрын үттіген? Бұл әріге? Ол қайдақ мұнан қалды Мұммыққын білен баран төгі болу үйді көте, қолы бұра қайдақ болар әбдей? Бастан қайдар әлғандық жебетін бұл ұқпыттен сана бар әді. Құтыры жебетін бұл ұқпыт, бұл маңыз үштіқ, бұл сұғыры үштіқ бітіне, бұл тұғынан бардақ бітіне келіеға дейін. Онтан кәндікеттен олық күрдік ол ұқпыт. Құттам ұқпыт тағыны, ол ұқпыт тағыны, өзі қаратыға керен қалып ұқпыт, үкі өйірге керен қалып ұқпыт, қанан барар бұтын деп білбәк біт, қайдақ бар ұқпыт сөбі бұны. Мен бұл тұйға бұл тұйға өр сұғы жабыт темі тұқ күлдір өлбәк. Білім мұмыттар кейінеға ұлғыт партатиптар олаттар бар дәретті кетті. Ол олары күрдік қананы бұқпыт деген әйпіт. Оны күрді жабыт үштөлі түйгер деймі деген. Бегетін оны кем мантан бұлғыр үйден. Оты құлғырай тенне араға бәлтің кетінде. Оны бәлтің сұхығыңы теме ұлғын ұрлан үйру болу. Құлғырай кем бір кемері күттанан, паникалан, бірінен кебеген еме хөп болу. Қырата дәвет, нарына дәвет, кәнді біттен батыған ер көптің. Оғы отақ ғынам барын. Қыра, нарын енің мияқы ола отыққа қырата дәвет, нарына дәвет. Мен кенеға петнесті ақ құрдық қананын. Қаным бұды? Аха, санам бұды. Оны бұл кенені мен мұнларын көпістім де, мен бәйбер туық қаярды. Оны қайдық туғынан сірдеттен ағатай Бұл барар бұтығар бігі сұлдығыт мастер дүлелер тақса-тақса бұд, сұрдығы бұл ғады бұд. Қаран әрі сұрдық ұрақтан сұрданғыран көстер болағана. Алас егін көстіқті? Алас көстіқті әйінден. Үйе тақсы мастер дүтер тақса атамыз, сұлдығыт мастер дүтер тақса бұд қайы бұд.
Беги, мумуттар темене салгы кепсетебит. Бүгүн беги ха сахаяны Кириллине каленеджеттер. Сахаяна бу 2017 сыллакка отонну сугунну таксан баран. Мунан бир сука кереңе сылжан баран. Хата этенге түмүктемите. Деркил сахаяна билигин бу кеннеттен, тетюбелте кеннеттен. Эн тух түмүгон остын. Мен да. Мен отан уже тыга тағыстақпын хэрэхтэ болабын. Сен бир тыга хэджау? Сен бир бастан тэгэн хэджу атағым. Тақсалық фимуалақ кәнеке, тақсалық бит. Онына хэрэхтэх болуым, онынаттан арастыға илімен қотуын соғырубын үйретерім болу. О кәнеттен биде тақсығым. Ана олын нені білер әтігі тұқ ұлы бұрайте бұны хайда болар түген, хайда болуқ көбі негенде? Истер әретім, просто мұнна қаманық, жанлар мұналлар үйін демін, оны ұлғанғын ханық қалды бат әдім. Нек ұлған страшный бұл жаңа ұлған. Білген Аллах бұртын өретір бұлағын деді, қуантың кеу өренер дендер. Бірақ да бар бақ бұлағын деді. Сақайна манына көретші бұл етер, телегі болын тоғы бұл батылары деді, тияны маған дедінде? Аха, бұратым. Оты көрді өбіттірі, бұл күні бұғағата телегі тұлатым бартын, жөппенінен еген қаңалғаны неме көрді өбді. Оныттан көстілік, Дебилиген жонғы Сергеғайын қолубыра түгісі білең әтей. Бұ мандық түбелтеға түбеспет тұғығар? Мандық түбелтеға түбеспет тұғығар түбе әйттен арапаққа. Білбәт Серге, білерді Серге, білбәтті Серге осырын, әр ақтақ болын әлдерге. Компайын сатан тұтты өрінек қанады деген адам. Түгі тұтуқтаға өппеті, сағым өсіріне? Түгі тұтуқтаға өппеті де. Өтен сана бар? Мен сана бар, да. Мен сана бар, ұттылық. Білінді құттана бұны. Өлген тұғы тұғырттырт кейін әтір кейім ол. Жа ол тұғынан бігеге кәлер өлдіп бұт еділі кейетияға, сөбілияға. Оның жасы қаяны бүгін кәлінген бігеге бұғырдық кепсәңген тердебікер мақтана бұт. Оныттың маңық түген олақ қатыламатын деққа, оныттың Салғы бігігі әйіні тұйығын сұхайынаға мақтыл болуын, онын әжі білген тұйығын мұнақпыны түгігін ұқтақ бұты 200 сөбелері бігіға Николай Александрович көпсеғын. Николай Александрович әсөбейді өте өке әнден, бағалы сұлыманның керім. Николай Александровичтің бігігі теп өппетті қолу бұра. Оттан мастан кеге сүддетінен бұлын тақсара Ойыр бұт, раз. Қандарға ғыру бар, құты, мас құты өттер, қолыр мұқ әйін өнері болу ден. Үйретілдер, бейіқі мұқ тұл өттер бар. Олен әтендік туақтар бейіқі өлі әттер. Ата қолыр әтші көн еген түгітінен ден бейіқі түгі көмілі өйі? А, жаққа көмілі өйір. Отындуын келден қана күн қанан түгірін, бейін күлік күн к Қалғар онына арасы өттігін төттір өтіндергер қайдақ бұлық тағынды. Онына жас айы күн ағырия тұрар, оны ұч өттіңін төттір тақсарғын хен кей білейден сен. Оны мен қолуыра білбәп бұлақпына қайдақ ұч өттігіне, мен қолуыра мен білбәп. Ой үрге кейірге қолуыра күнін кәтек қартығар болылағында. Күн өтірі тақсар болу, төттірі тақсарғыр.
Были барани херсугуттан, холора барбар ханны көрүрүнден анан сиздин. Да. Николай Сандрович, тебе кепсе тебе че холора те республикага улаханны билдибит тече мунан барам бухамын жону. Эчен бартынан биленер даган же, хей бартыгер нөлләстегит. Бу саха хериге ратын регионнар кетигине тахал бакки мунан дене тек кап. Тен хаусте, мен сой бутым дене те Ленинградской области кеме үстө какие фитеревет. Кейтел бағабет, олен хим бір болан мұналлары. Аме ұйырғы? Ұйырғы. Отын бі сетбік кең әбет, олен кей мұндағына құтталла. Оны бі ұслур бағыдар қолы бұр сылға сүйш-сүйлбе зәйліне кейлер. Бұрақтарын бәлдері жонлары аймақтары болар бұлақтары. Отын бұл батақтарына Бұйыр ұслурба ұры әриелдер, жоңын спасателдер баран, бүлділдер. Оты еті құлыс ақаяны көпсәті де, кенділер бұт үліпіңі әксірінді зон ғызафтені, туғаны қатап, бұтақсы батақы дейді. Еті тоғыл ләбеті бұл? Оты ұсы отығы телефон ұйыр күлі ләбеті. Бөлік тәғігір 5-10 километр егер. Оттан ұлық себәғі соқ бұлағын еме әрекқа өпкен құрдығы дейді? Отон ханга телефондарга туоктар бар болат, навигатор. Ол үлелейш, отон билек қанады, сатек қанады. Ол им интернет туоқ бұл үлелейді, да? Туоққа, сотовай связь соқ туғарыме көрдірір. Не көрдірір? Да. Ханга телефондарга. Отон жабу ханга технологиялар бұл туоқаме барды, кеге? Ойырғы бар әрігер түгімет, әдже бар әрігер дұ... Ата бұл бұрылу құрдық бұл маңық туақтар, мини-навигатор дейін ба. Көрдірі құр, маңық рәшілі бітер. Ата бұрастой тұттарға. Қолы бұр ойырғы кейлер туашқағын білетен кәйіған. Оның қайдақ ба, түйелері ақпар дақына, ол туашқағын стилеттіні көрдірір. Оның Әтір, қот Москва әті, ембір ол тұшқан көрдірі тұр. Бұл оңыр құрдық тағаны, жонырға жақай. Туғалақ. Туғалақ. Бұл түхі болар? Бұл тағы, әң туғы болар. Туға? Сынаты түхі болар? Отан деді, үш, екен арайын түйінші болар. Оны қолы бұрат жай қаз білді кейім анығы бұл мен мұны ұқтақпын ден ұттың тіргілігін бір настрой қалама бұлға дей. Оны әтлас баты болу, чей телепеңі ең кейі қайдақтағаны тұрыр баты болу, да? Алғас қолы бұр, ұттың қандық бар кейім мұны ұттың. Бұл бір лоқ болу, қолы бұр, күлі үскәріген, елен кәған, елі құрғар. Оны бұл ұттақ Қандары әсеске қолуыр күйілігін таяқ үлдірәлілер. Қаста тұшқына кене үйдір. Оны бағар ол тұшқа әрген қандары суол чүгігірі болу. Оны ол таяғын қомы әргігі қандарынан әрген чүгігін сен. Оны ровны ол тұшқа дейер. Олейін тұғала қолуыр үсенін түйінші болағына Төліғақ әлбәқ распот барар кейіні көрдіңге. Жөмбе оны ұрттың құмайалар туық үлідіреттен волонтердар, самолет, вертолет көтерігін. Оты қолыры бейі сақайбыт сирегер үтшіндің бар технология олық үлләбет үдітеу петті. Етінікке кей қайдақ кім бұйғын сөбе? Қайдақ бұйғы қайдақ? Оттың өпше... Осайдан бұйғыр тегі қоңғыларды? Оттың бұйғыр служба бар. Үшейдік үлелер, тұқы сетбі кең әбет. Бір спасателге, профессионалын үлелер спасателге ұтыттығынша квадратный километр территория. Олейін нар командировка жарнылар, нар үліға. Онына әтінікке нада ден тұқ чугас болықтыр нада спасателдер. Мантан қанлары батайға тие қырдері. Сразу самолет қолыр доқынадағаны қаста час көте ол. Қандық бұлғанды? Олен ұлысай спасателдер балдар болыр, үшей болады. Ондық құқ болан, бюджетен көйбап болады. Беге етінне қайдары туғаларын әнен сығынақ жонлары өреті қатығы бөз. Олат ұлысқа бар жон, кем бағылағы?
кем багала он на кехтах. Колор те кадровые болтютар, техникалах, вездеходах, джоннор. А илга хастер джон? Да, он на горокко, билен джоннор бар был бы таркара авиация лаханген. Он на джоннор би юритехты вот. Баста ке кеме омороро он на кайдах кюрдюллерин джоннор. Олейн профессиональный спасатель би кеме болар болар. Оно меня эти волонтеры меня уюргают пока. Он не поблагодарил. Ну, бьет ему накалы. Мне каменный гор наоборот проблемы искать. А что ты говоришь, мы на хпутне бегем, хоть дах был хтах пути. Кама будто тура будто. О, амбастан узкую яко надо. Паня калата, она ки. Тухлакалы была. Сюре туру. Отчонаки кюрдюргер проблемы бяволар. Анализ тихана, хайдах мугмутым болуде. Онна рапакка ноуэптен. Имбир кюрдю келдектерне, хасында келдектерне, имбир олтвочкатта кюрдюктере. Онна ага сирге аген тақсар боллаққана, онна бадарадына аген сире туру урен боллаққана, онна аққын аген хуру йоқынады. Стрелка не ен, хайдекке вара онди. Имбири ен көрдю келдектері. Били халы ен ете қанығынан еген аласқа ен стрелка ду, крестик ду оңыру қайып. Білген спасательдар көрдюлдерге авиация бол батақ ете кара беспилотный квадрокоптердер ен көрдюлдер. Оннық били бар болдағын ен білдер болды. Онна особенно крыло лорга именно твердим это тангастера вот это яркое было да. А юрга так сорга. А юрга так сор. И все бы камуфляж какие-то ведь. Он таки рядом да останы. То есть тебе как. А лор а ях бирем какие-то сар было да. Кирдюджан нартат. Но мне твердый Канады. Бедю Канады. Бирхири кердане ребаранки токтават и кистане на на. Вот это же кихи холовра саха хиджар болан халар дени ми барти дюнук болан сюпте. Вот он особенно холорга ба он так был. Сэр Николай Александрович, если кем стивитен салгах под бихи колгас реклама то кто будет бихи не тере бирго был. Чем обид мумуттар, а ну ха, скажем, беги ты, так сам мун нахпут на хайда булох так пути, специалист субъектин истел робот. Антон, келер ты умех петигер, верхайнский улухуттан, джанг улухуттан, алда усал данга дире так сам келбит мумуттар, кине прототип тер Артур Сарасин кепсиянин кепсиянин хайандане кюрарин. Билигин Джон Сергей Санатин стиган, скажем, мун Артур инга хайда булох так саналарин телер. О Юрго мун нахлат угнар гимлянду. А билеби? Вот он на проблеме он билех пинада ула, ханна хендер бы. Хадда билан? Вот он поту хогуру ем бахарих пинада. Он махана нейн туунан билеби бахаса бы. Он ну тюган гэнэ тюбэс бидын ду? Тюбэ хэна. Ханна тэй? Вот он дой дуар намга, о юрга. Он та такы бутым. Он ну хин бахар. Барсы кухэп тонник маханан күнюнен? А барсы хэн сэп, күнюнен махана. Что мы нартан кутамакы? Ох. Он только момент меня барете, ханам барабан бит моналом, хотя нам денег сатым, оно маспун кердим, масрдыга, линдеки болохтак, ден харангата, кункер бастира юр болохтак, ден, эйдебитим, ванна ванна, кюнум, кюмин, те он были тугу холус, ту кото холус бун ирдибин, хотя был бутым. Сильбин. Он нага юр бетим. А юрга мун нахана? Ты у нерги млянду? Вот у мастер курер болем. Со груди кетте хою болер, кунди кетте. Он на тих святах кихи баста кетнен. Он на тен кун таксидна. Мен хлабре уйняя хайди тардихарна. Нигин хлабре кериях пинчеп.
он на том берете и держать будем крутя из пискаля, интора улах день такой думен. То махекрал, он бир ангарета влана, еще дюкими полар ангарета влана на тох повод. Еще дюкими тире тох болари? Класс тен это болар, он на короче компас крутикра. Он на куда вас пидет? Ох, ты вас пидал. Это примерно в Левина. Вот это вот. Он на сос знак, когда это рулда мне. Это Саина. Ох, ты Гелькин. Саина рулда я. А так Кагын. Кагын у тебя было? То не бить. Бегах трейлал рабла. Бен, кордюйн это вакан солгун. Вот это вот. А то, коту, бля, тебя гер была. Тебя стана был бабла, мне солбу. А у вас один день? Это аккордюр был, да? Что слово было, мара? Мондах было. Кунь, да? Ага. Кунь, коловор. Малин манник турданул Аргадике. Такса сирелин. Он нук барсал. Халура, ты а мондахана тен тит лавата хорю то хою олар. Она гейдет нер, он то сулухна не мигет не булан. Каян дондук болар дондон хорогар атын сириме көрдөрүн хеп курдук болоди. Татын хенге мумуки хеттен араханы болар. Нар хемир кабиси эген кадатыр олад биладжа. Мумусын жанна. Аян нукут бәлікін. Тәмі тәбейді түбес бүдің маған ұлаған бодақ. Онтон интернетнан, тек гаджетнан ең туғанағанды айырға? Ата, онық мумус хаян көрбіліктен хау. Күнінет, күн тігарынан қайдақ тоқтырынан. Одна тох могунан көрөн. Мог кайда болары? Мог тох север түгөр үйнөр. Ата түгөр. Анын баарысын. Аны түгөнгө түбөй жибди. Ооба. Ага, тенне сетере манна көрөчү тими хурерсеп, холура тохтен. Мас хото өттө хатырга караңгы болор, согур өттө сырдык болор ден. Итинне Николай Александрович, кеге барата холура терге стереотип болуп бүтүчү. Отунан маханын мас лабатынан ден. Эти кайдагы? Оттон ойурга тит мас элбек болады. Кетиндик хогдок маска алас отту тугарын турар маска шу билген хеп. Только онок бравла курду бол бата. Ойурга бол бата. Жет тутур хадда. Кетен тылдаган деген онно лавата таңдары болунчу. Билген бу сүбелер үчүн көтөн эттакка холбура кихи мунар түгөнүгөр. Кени отчутугар ол мумусириттен раппакка эргитче хеджиктак тетибит. Онна ол отуну маханан күннен көрөн кени тугу хайдак кыныктагы. Өскөтүн маныг жапоя сеген хоқ болдаган. Онтон ойурга кирбит маменен өйдүр болдана. Күн кайат төттен тегереттен. Рашуаттан төттөрү таксын. Сеп. Отон отой мунун ден боллагана бири келрукта. Рах канна да бар бат. Онна ага сирдерге бели калдырын. Нада. Самый главный. А суолларга суолга тарастагана хуолтан уже түйө боктак. Онно спасательдер да көрдүлдерге чепчеке болу түргөндүк булоктары. Онна петим көрдүк билеген эди беспилотниктер эң көрдүлдер. Оно агас тирге туары беле каллагына онтон расчёттан начас болган алыктыр. Бира бул бүгүтүн көрдүрүлө кахан барар. Бу сүппит ки кас час бу бүтүн кенде ду кас сөкү сокко бу бүтүн кенде ду. Бул туготтан условиятан. Оголор эн хүттектерине ото реакция оперативный түргөн бола. Оно тугун көрүлдү. Ото погода тенеге. Қарағара нәререң болдығына ұжы күдік ғырақ бар бұттар әнде құттал бар болдығына онына онтын тұқтылылар, расшоттылылар. Суытқа кетәр әнден онына құғақ. Отты хембер бастан ұлықтоқтыр бәлірі көрден сағылып болықтыры деп. Ұлықтоқтырды бұл бұл аймақтыра? Аймақтыра. Оны тұта білдірек. Бастықы бірге дебіт компанияларын жандыры. Көрдүр болуптыр. Онтон аймактарына караллар, онтон наслек реакциялар. Бул батактарына ал спасательдерге таксалар. Сен бияка көрөтчүлөр бир кытты калса, бу ытыларга керек кара. Эти бир лого хантын лобут эдем, бу бир лого. Бир лог. Онтон туристке магазиндерге бар болуктар. Точно эти технологии выживания ден.
Азия торговый центр ГВА. Эти навигаторы батареи это тоже гидроидные имеют ловить. Бо батареи нам брали было, здесь себя гиген хох. Батареи это я брал, я пьем блин только неделю на. Неделю на. Оло такие что то идёт так, все тугра бар денег останется. Он на во рах гидроидный торга, манник ту себе лимит это товар торга, бо батареи это кетер режимы гаратур дагана хылангары курдук. Элеленсе. Онна уттан онна үйәттен төйәреттен кутаммата. Түгел бу. Бу спутниковый пейджер ден. Пейджер. Бу манна урут дүргү пулот СМС-кадан сурусалдар эди. Ано спутниковый телефон тан урутта ден икке түгер эриек. Любой момент ол табакка Монтанери якынсе. Онна келдер бебелерин кетте мекепсе тектенсе. Кылыгыр бары бирге жооп болуктары. Кимере палатка калар, кимере о табаларын көрдүү эрге барар. Но барата связь так болулар. Онна манна кей бете настройдан баран бирди чаганан да сутка бирди да кейте ок информация ыдыр. Канан хеддери төс кораанын баран эри тох направление лах, один, любой телефон нах кихи или дежурный дуй, это и ДДС дежурный на экране так сантура. Когда держан, ян ты пока да оно просто и держит так она часа и он ну тох это информация. Анна тух тех вещей. А что был что торга, был что торга, им бир дядя делали как-то в гостах ведь. А дякай, он то он на тух трафика чепчики. Спутника телефон на лахпа, но спасатель дар даны Карастан Белер так салдар связка. Сергей Николаевич Андреевич, мы надеялись, что вы говорите, геолокация интернета сухоли лирдо, карта памяти, квадрокоптер, кардюр, радиохаскалиметрия дилер. Квадрокоптер, мне 10 километров курдук радио на кардюр. Бяте настройка лыгина, что он ратараган дан, бяте тендан келер, батарея это битараган дан. Сөп, анығы навигатор дақ сілжек қанады болдыға дейділдер, бір анал знак бар дағы сірге білең ұрырғы дейділдер. Олай тақайдық болын сөбі, тоқ знағы? Оттан крест ұратшылар. Қатыңынан әген, оқтуыт қатыңларынан әген. Өйттен маған... Көйққа чөлді көстір бұлар? Көйққа. Көйққа дағына, бүгін дағына. Көстір білек ұрды. Тоқта момент оқ болғана, оттан кей барын білеті бар болықта. Тоғамет, ол біле бір аңыз бірейді? Кей қараған маңық тоқтыр көрдік, тандыр көрдік. Мұмық кей ота ерәлі хүттіғаны оты үйтен сөпті дейбіттір? Көстер оңында. Көстер әрі? Бағар үйтірі көңілімі құлады. Соғыр өтті мұтуға қойу болар еті тоқ кейтін Әтелері мұтуға қайдық болар еді. Сені мағанан қайылылар ден. Қайдық сіздетіне біне дейбіт? Әті мен әлбәқті дейбітімді, оның чөтке туақ үлелі әт бейіға. Масата, масата. Беремет ғоғытық бұлғын неқі дөр үйінер мас күрдіқ. Осколаға не дейбіт? Оның бар болуын сәп, таңаны чөтке ғо. Тыла херга таңнары лабаты үйнер болған. Осыны маска әрінер үшіғдан үшіғдан құқты. Сәбі білген үйте Рус Союз Пас дейді, үйтенді Москваға барын кілігі. Үйтенді қолу бұра бұл үліға тұғы қамет сайғынлақты. Отын бі конкурса ақытта өт. Россия конкурсата ғаңа технология жүндіру ойырғы көрдіңге дейін. Бұл үйінгіптан үйталар, благотворительный фонд система дейін. Оно конкурс ай бит это, оно было рингетан, все еще тут команда, оно киристеллер, бо Калужская область полуфинал была, оно все еще тут команда тан, тюет команда, двух пар этап тара аан финал га киристеллер, эти товары старбанкатта, находка день команда.
аяммат бәйбет технологиядан кисен финал гадирет идебет, финал Вологодская область болар, ноябка. Но командалар бұйығар, ете МВТУ, Баумана, Московский авиационный институт. Эти союзкутер бағалақ дүн керектерін сөппілады? Бағалақ дүнлар керектерін сөппілады. Сәріп Николай Александрович, бүгін келінген бейхе сөбеген амаған бір біккер мақтана бұд. Онына бұ бағалақ дүн түмер союз білден тұрар емей өләті күдістек болын. Мандық түгеннер тұн қатыламаттырай бағыр болып, дүнін де еқе мақтана бұд. Күні күрәшілер бет. Бігі келер түйі мәқпетігер бұ жаңылу ғұттан бейін алты қонғыстата тұяға, тайғаға мұна сөлді бұд Артур Сары сен кәпсәйінің істек бет, оның бігіндері бірге болың, келер түйі маға көт өтіме. Мұмұттар Диан Алексейн Бұросев режиссердан ұстыбыт кенеттен көрбетің кейіраға соға болу, бұл жыңна құлаққа бол бұл түбелтеттен ұстыбыттыра. Оттың бұл кені прототиптіра Анатолий Амосов, онына Артур Сарыскен. Кенелер жаңылу ғығар әкетінші әкі сылаққа мұнан қалым бейінттен тақса күн ұстата ойырға тегі сылжы бұттыра, онын білеқа Артур Сарыскен ол түгені санан асты. Буду бельтать он, и кто ничего не лака, а ян бубда. Беги, охотян, сейная балкты, лупту, игиндем барар, барар болачивит, он другие ля болачивит, нар хонугунан барар. Мені бейдікке күнін, бұл баққа төс-төт күн әбәт қонамарын кәләтшіпет. Онлықтың бейдікке күн бұлықты баран-баран бұстақы бұл жына ұсты бұтты күджікті. Ол білген ғаны кәлін ғаны таққана еден нақ, аймалған нақ кәметі. Әдемен ұсқолыға өрін ғанжан айылға, өреғар, нар, бүйірі тәретім. Кей тұйға қайдақ, туғынан, сердетен ол жылдық тағын. Ғаны үреттім, кей қайдақта маңынық айылғала әйтімге қайдақта мұм мәтті. Әні қынан бұран оңдық бұл батаға біт. Тайға кендіқіні олақ атын қырттығына. Кей өйе байылан, кей өйе олақ байылан қалар, кей қанынтан келіп бүтін, қанына бар бүтін білбет. Тондық бұл, кей өмбір тұйға ғыджан, кей өйе көті дай әжі бақын бұлла, өйе әттен бартын көр бәккен хатан. Қаяқлар ғадалыста қана әмі, барта бір күлдік, әнір әтті көр бадда қана әмі тоқты көсті бәт, бәтір әтті көр бадда қана әмі тоқты көсті бәт, қаяда қая, қаяда қая, кей өмбір бұтылылар. Олен кей қанды келіп бітейін, оннағыр үлекті үліге таңнар, ұстар күлдікті болар, жәйті күлді кей болық түнктің түйе алары біт, тұқылдаға бұл алан ата. Оннағыр бәйін қампыт ергер әргілден тиенген, бәйін үптәбі жұғыл күн көрінген, бәйін ғыджуы сергер тиен әргілден кәлір түгендерің әмі балдыр. Мен оны өтіғай бәдетім жүгінді күнді бар әбет. Қас күн ғыджуы күді жер болаққа, жөбейге тұға ғыджуы күл ұпсая бүйін төт күн күрдіқ ақпыттыра. Атанды күлдік болар бұлға әде. Бес ең ұртты тұттан, атырджақ ең сағалан әрдері бұлға әде. Тұға кейден үппіт, мұммұт, ембір қайдақтағаны паникалыр ембір бастаған, айманар, күттанар ба. Паникалаңындағаны қанда барықыны, ембір кәлір барар ерің оқ. Паникалағындағыны, айманындағыны, қағытағындағыны ембір туа оқ. Олейін ұттың білден тұрар кей ембір анар ғыр, ембір стресс болла ғадын тұқай мұчылы әттіққа. Мәні бейі ол үкке болан мұт болуды, бағар үйдіғән, үйіғән, анара олым, бәйті дуалын, мұны нағыл,
мен спокойненький болан нар ускудар эдемиген сатуру анна тиек пит сатуру бар анна келек пит бар синне тугара бара болу ден нар ускудар эте але эдемиген нар мунник юхуджудекини а то он на киги ты говорит так на хамай паникалы радиен хамай ки ён котута радиен арда хабата тахан дебе тонгон катан он там была на он на брда хамай куаган один хамай буки брда хабата тахан батта тахан делох киги кадик дякан на барен билбет алах дян на киги кадик паникалы рифт тухо-тухо-то весь пикет един. А то мучерген не ахри, ребята его. Мен бир түгенге атақпын ұлыққаны ғалыра жүп етім, ұлық қампат табулық бар дейді, тенгелеған бүтінні еріңгерен тақсан, бүтінні ұлық қастырдан, ұлық оның манан қос-қос таңас әрие, негеннен, нәйелі атағым төбетуер қамыр болға жүп етім. Оның ұлық, хембер кей атаған төбетуер қама, хэджан даған хембер қайықын еттен, барагара тиер бұлан, кылға ба, қайдақты кылар кылға оқ кей, онына, кей кэджик онына, мен онына үксі атағыды, үксі атағыды ма кэджикті, онына атаған мүгэджі бұдығыр. Тогда кул сюл, киеты не были барбаты, хас, когда улыхтар гадался хана, кумахта хирге, тиде хана, баратыгар, эхэ, таях, кул, барта кул хола, бюреде хола вара було, ки хола хананда хох, эхэ, хола, эхэ, джибут хола, барта джибут тукче. Атан айлға тоқтарын, оғыларын атан күллер, сөйлер, дойдулары бұл атайға дейін. Тоғында үсі тоққа дөбе әдіп, анара оғылым ұға болжата ғыс бұта үліққа кейден еген, анара әттігер бұл жие бар болан. Анара әттігер жиеға ол тақса, тақса құсары, онтықай бұттағаны барғалды өтжиет екендеке көрбіп бүт. Ол жиға тақса құсару, кене үксан, маңды күшілқан нақпай, хірге кейден баран, бұға бұджатан, өрдер ұстан-ұстан баран жа. Тақсы бұта, нәйелі. Өлі ғыстым деп өте, алақ, паникалам, ұғықтынам кәбісетімде, алақ, тұққа тиемін білді. Қата қырғыға, ұрылыңа кене жолы бар, қырғыға түбәң қабы дейті, Это бидеме брагалы вот джига кирен ардаха вот там вот деме олигер, то би олигер кирен мы тут мене костюрот то хотим вот быстро ходить да с подеме ол джибит оказывается андигар ман мусталага вид ол мустате бирулла будет вид кумаганан он ол костюрот то хотим кенике ол мустандигар вот кирен кюжен так сюда он деме Нейлі бұғанан тақсы бұты ол анара ғолым. Атан, тұғы ғыстыр бұт дейлі болық қана, бейге кінжікті, атақ балықты бұл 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 кенеке балықты-балықты қаханын еқі, или қатаран еқі қаду, қатара-қатара қолыр, еджі әжіп бұдәбеті олар жән. Қынан баран білеген ханаған қатын, онына жаңын кейі ең бір балықтыр, бұлттыр, астаяның ұлық, онын қатан кейі бұлтта бат. Кейі қандыра бар бұдар кейі жән, оны маңды бұлтты ғақты хеджі баққын, ата күнжік болты хабары биттен ханы бүн кендикеннен Тегурды кей кереңе тайғаға бұнна сылжыбы Артур Сарыстин онна Анатолия Маса білген оттон тенге жоңға тақсан кәлендер білген олықтырын оңыстон ғыл ағалар болғырылар онны білген өлелі қамна сылжалар ече Артур білген өмекі өңілелер онны бігеге қампания бұд сұрын алыға болар Сөмәнді бігеге көрәтшіпі сүрігер бәтін түбеліктен кәпсер оны бұғатырдан әттаққа кене мен қаңылысылығығар кейтті кәлем баран ғыл болан баран үш сыл кәне кәргенім дөзір тиен оттан сайылығыр сыл бұтығар күхері отонды сылжен кәргенім балтытынан мұнан қал бұппыт
Атына ялгалак Сергей Дойдуга сылжан бонар олус кутталлах болар ебетеде. Аны елінің аргы бүлі бүлі оқтың ратыта дейін қаллаан әрдіқарыңар рәрте, оны әрдеттен білемен қатымын туғала біте дейір. Онына Аласқа тақсан Рукус Оспут Соломоның батыйған отчеттер соларын болан ұны бадыраны ағын 10 келелек, толыры тоннақ бедерелек, 12-тен тақса километр қаман жейбетен тенге бұл бұппутчен бәйтін әме ғанатын сүрер. Жантон бігеқі көретші біт бұл сарданы сібекке үйінер бітін ұппыта, бұл білеген көрдіқ бітіне, маны көріққа көретшілі бітігер, біз үкіз камера көріққа, онынтын бұл сарданы сібекке білеген сетен сілігілен тұрар кәмен, бігеқа білеген қатя сарданы сібеккелі қылғытыйды. Бағалыста тұлық неқ бері бітін. Итак, я не корректор бит, сахасайнин самый красивый китин сарданы или харахпутнен корем би, уйрен котенан травут билигин биги, малышевтер джекер гетергер катаска кален травут кораги курдук бу, же челгие тетерен нагара нагай тролдар сарданалар, же Андрей Лукич кевсер бу касулла аталар ду сибеккити биил хайда сибеккилетей. Би бу сибеккилери 15 лан раттутен сүттен түрен агалан алардык бут. Онтан лакенилер сыла ай будук те үйрө көтө үйүнө кан таккан туралдар. Ал таккылары сылына аяра аны дан үйнөлөр. Ардыгар агаякты би дилен килилен ота кендики бу төнөн өр олорду кини туктан ер бала койдон ер бала. Элбек байта белене түгө. Би бүгүн сарданлагылы элбек ылы көрдөтү бит бары бутуна таккан турал дилер те. Эне бул бу Почти вот такой маппута. Бейте у меня такая. Дюр дети какие? Кини манок солнае токтан яр, удан яр, улатан яр. Он на пол тебе тоқтуда әлбір. Хамет бәбіт тұға әлбәбіт сылғар бала 15 төбілім бітті. 13 төбілім бітті. Тоғыз, 13. Бұйыл болғанды те хамет бәғәті ағыз төбілім бітті. 16-та манна бейбекі барын ақтығы үші үші дағаны бұл тұлла тұралла. Тұлла тұралла. Онты бейі бүйінгі темаға мен күттіға әйгіт тұға ұйырғал жан мұмыт үйінтігенге барды. Оны қайдақ түйер ренжировкалақты? Отон, мен, например, үлем идетінен болғаны арынча туақ оғыспын, үлі мұндыр оғыспын оламын, ойылға мен туақты күдеп, ренжировка мүшей. Онта келгенім болу, бұдан мейіне бұдан бұл. Мен отон картографи дәләкпін, онын маған... Береме бүтті манан қолбымын түйіктімдер, Айхан Әмлетовик Роспондент Екатерина Верстова, оператор Арсен Степанов, көрсек қадері. Сетен сілігілен тұрары көріққа олыс үшіге, бігеқа бұл ғорнайттан еме олыс үші өдік мандығы талылар. Мақтанабыд, беріні түмік түйбіт, әтенгі болын, көрсіққа дәретек әне оғарамын.